Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, 8 bala 4 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, aryamq yur-awr sharnoeq-awq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 8-anr nae 19-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu yawr bo-eu tsawrhaq tiqdeuq, yarpeuq-anr yawr bo yaf-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawfmaf jawrgar dovle-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq tiqjawq byale-euq mirnae, aqyawfmaf guv duidui ir-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nawmaf-anr ngar tsafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Kali daefle-euq mae. Aqyawf daefle-euq sarkir heulof-aer jav taef-a. Zaqnanq-anr builoq loq-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq gar nawmaf yamawr taef-a. Jaqpyuq ni mqtav ghaqkhaer khoerghaq naeq-aer, mqtav ghaqkhaer baqmaf purjeq-aer dovle-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq heulof-aer car-eu mae. Mqtav yawgor jawr-eu Miqyaer, Baoq yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Mirtsaq tsawrhaqzaq deuq lafkhoer aqyawf nuikhanr shir-eu deuq-anr nuisar za-eu jeq of luf-ur. Mqtav ghaqkhaer deuq mq-anr dav ghofler dzeur ngae, yawr bo-eu deuq tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr le-awr, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr aernaeq laf-eu jeq-anr haw-ir kar-eu. Khoernar, aqyawfmaf yawkawr-aer ir-awr, Maqlir hawr-eu Yorsaev aqnyaf-anr mawr-awr, zaqnanq-anr mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq gar yamawr-euq mae. Aqyawfmaf khoergar yamawr ngae, zaqnanq khoerghaq garkawv mqtav ghaqkhaer nae aqyawfmaf-anr kharaer naeq-eu jeq dzawrmaeq naeq-euq mae. Yawr bo-eu deuq aer gar kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Maqlir-aq, garkawv khoerdeuq dawqtawvluf juir taq-awr, nuima lafkhoer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Aqma aqda deuq yawqha-euq zaq tiqjawr sar-iq tiqjawr aqjox-aer huiqlar bymrlar-eu gar noeqmawr-awr, nuikhanr shir-eu baw-eu mae. Zaqnanq garkawv bofanr taq-euq sanqbof lafkhoer, manq povpov danqbae-euq, lafgav gavgav-aer cannya lar-euq, gawqyawf yawfnya lar-euq, kuirtof ciqnya lar-euq, heudeuq bofanr taq-euq mae. Zaq-euq arbar diqtaq-euq, zaq-euq maeqtsoeq jeqhmq taq-euq lafkhoer, arpoeq khav-eu garkawv deuq maqbi byov-ir ni jeqhmq taqnya-euq mae. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 19 lafkhoer, Yeqsur-euq aqma Maqlir-aq, zaq-euq garkawv tiqjeq sar-iq tiqjeq boftaq-euq sanqbof lof-aer, aqyawf-euq nuima lafkhoer juir taq-euq mae. Aqyawf-euq aqli-anr tafler-awr sarjax biftaq-euq dawqma sarjax deuq-anr aqyawf arpoeq taq-awr, garkawv khoerdeuq-anr sharnoeq-eu mae. Heqlaqsar dawq sharnoeq-eu laer aer-eu ghaq, tiqgar bijav-awr daeqcaev haw-eu laer aermawf-euq mae. Maqlir-aq, aqyawf-euq aqli-anr tafler-eu huiq-eu garkawv ghawqmya jeq, mqtav ghaqkhaer hawr-eu yawr bo-eu deuq aer-eu yagaq taq-euq mae. Aqli-euq garkawv ghawqmya jeq panmaeq taq-euq lof-aer, sarjax dzaqtaq-euq jeq-anr aqyawf aqjox-aer mrbyan-eu garkawv daeqdzaq hawmawf-eu mae. Jarlif lafkhoer Miqyaer-euq garkawv aertaq-euq hawr-eu, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer aqyawf aqjox-aer mrluf-eu garkawv daeqdzaq haw-awr sharnoeq-eu lafkhoer, aqdui dzanzif lar-awr ghaq khavdzaeq lar taef-a. Aqyawf-aq, guiqlanq shardawq-anr narhaq-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqdui shaqzanq naq ngae nuima bi sarlar-awr, aqdui loq-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Aqdui aryamq yur-awr sharnoeq ngae, aqdui-euq huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq sarjax zif-eu jeq-anr aqdui yamawr taef-a. Iqbax pyaeq-eu hawr-eu zif-eu nuisar of-eu nawr ngamaf naeq-aer jawr-awr jaceuq-awr sheuqghae-eu, iqnan gharduq ghaq pyeuf-awr nishawq gharduq bya-eu noeqtmq duq, nawr hawr-eu dawqpae jawr-eu armuir ghaq guiqlanq zajir-eu ma. Aqdui jan-awr hageuf nyani, Miqyaer sarjax dzaq-awr bif lef-euq mae. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq-awr shardawq car, uqduq tanq ma. Mirtsaq tsawrhaq tsawrdeuq dawqtawvluf, mqbae mirbae bae-eu yawsanr ghaq-anr yawzeu baw uqduq tanq ma. Nuima ghawrmawr saflar ghaq dawqtawv, iqnan nishawq aqkar maqpar lar ghaq yawshaef huiq-eu Sanqpaq Miqyaer uqduq tanq ma. Miqyaer-or, ngar nawr-anr gaqnya. Muiq-eu shawr-eu ghaq-or, nawr yawshaef ngaq-anr bimawr lar. Yawqjeq navluf navmaqtser, Miqyaer-or, nawq-anr lof dzaeq nya. Deuq tiq-awr shardawq car, dawqcar-awq. Uqduq tanq ma, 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 uqduq tanq ma.